tigiti ya kiama kia DCP niwe Mithika Linturi neethiritwe agitaariria na kinya kwithirwa akiuria thirikari gwika mibango na kinya mitaratara ya gitumi nikenda kurita akari kiri kinyamara kia thina. Augite kubangira arimi niyo njira imbuthu na kinya ya mpwi gukiria muturo ja akari. Aritie kagita karia akinyite ntere cia Mulatha Nkari na aria anenkanirite mbeu cia mpempe. Riboti iji ithuraniri ni Muthuri Muriuki. Mubangania munene wa kiama kia DCP niwe Mithika Linturi, na kinya kuria ukuromba giti kia ugavana ndene ya kaunti ya Meru, akinyite ntere cia Kemwitari Nyaki East, Imenti North, na aria akwejanaga mbeu cia kwanda, augite mworoto jwawe jwa kuthithia untu bubu ni gutigira ati kaunti ya Meru ikwithwa ikithira mantu jegie mpara. Katika kaunti hii, ili watu waweze kujitegemea, ili watu waweze kujilisha wao wenyewe na waache tabia ile ya kungojea misaada, na ili sisi wenyewe tuweze kuhakikisha heshima ya Meru yetu ambayo imepotea, tuirudishe sote nyumbani. And that is why today hapa mimi nimefika na tukasema, sababu tunaingia msimu wa kuenda kupanda chakula, wa kutengeneza mashamba yetu, sababu mvua inakuja. Mama, nikasema kila mama aende na mbegu, certified seed ya kuenda kupanda ili tuweze kulisha familia zetu. Nimefanya mzuri ama nimekosea? Nontu mupango jwakwa jwa ucenjia kaunti ya Meru, tumirita aibu, ikinya naria ibuiri kwithira iri, na irikilimu heshima riayo ria mbere riria riaurire, ndamwira ndirenda kudemonstrate ndi Nyaki East, ndi mucii, that mauntu ya yanawezekana, na ndirenda kweana iri example between now na mweri wa 10 ria kuura, antu bamenya aibu ya Meru gwita kwara mpi kuromba nontu bwa mpara, na baina munda, iu ngui nkwenda kuthiria na ntaimali. Mpara ingite ku nontu antu betu, nontu bwa uwezo bwa kwona mbeu imbega, bwa kuria kuritanwa urimi bwea buria bakarimira, buria baekira fertilizer na mantu jamaingi. Na ndenda kuritana antu kwa fishermen, antu ba kwigwatiria magwi baibo, baibongwa. Mupangilio uyu nkwambiriria thaa nontu ndijwambiriria na mbeca ciakwa ndi nini. Bwambithie ngavana o Meru, bukethira bukiewa mbeu permanent, utheri, bwetaa kurima, bwisapotawa ni ariti ngui ba thirikari. Linturi akiringira ndebe, nethwa akiromba kwewa giti giki kia ungavana, akiuga nontu niwe ukomba kuukiria urimi na gutigira ati mpara iguthira ndene ya kaunti ya Meru. Bwampa kura cienu nukumenya ndacirombete ka ciarere kwana. Ni babu bwancethere kandi mono babu bwingi kuri babu ibwiji. Butambendete mabwea. Ii, bwambaikara nende thai. Bwankaria buru nende thai. Ii, enda nkuburomba buru, bungwatile, tuiye twone inya, tukurie family cietu. Ti sawasawa? Ii. Na ntiburinga nthi, ntiburinga ii. Ndenda ucokia arimi mundene, barime cio, nontu kinya ithii itukwambiria na kiantu kiria ndachire kia Meru Central, nontu bwa kuthithia irio bia ng'ombe. Na raw material ya irio bia ng'ombe, i sunflower, i mpempe, i cotton na into bingi. Warima, ndenda kubanga mupangilio nikenda warima twakuurira bio. Waurirwa bio ukoona mbeca. Amwe na bubu, Mithika Linturi ethwa akiariria mantu jegie munini wa mutongeria wa mugongo, niwe Kithure Kindiki, uria ukwonekana kagita gaka ainyiritue, Mithika Linturi akimwira uju. Tiari umwe ake akuurwa imbiti. Ukoona imbiti tiko iraa mwana, ukaira mwari ukacokia ku. Sasa hata Kindiki tutamuleta achane na fisi hii, fisi ambayo imemaliza nchi. Harambee! Na muthiene, ethwa akiariria kiatho kiria kirathirikite mucii munene jwa Nairobi kiegie Amiru, akiuga uju. Kazi yao nasikia ni kubeba watu na mabasi. Ati kuna Meru Cultural Festival. Si watu wanapelekwa kule kunaitwa Carnival ama watu wanaitwa wapi? Antu baraigitwe Carnival? How on earth? Ati ngavana, akili yako kidogo. Watu wetu ni kubeba wazee, akina mama, ati unawapeleka Carnival kuenda kuwaweka kwa kichaka, kwa hoteli, kwa kiwanja, wazee wa miaka mingi wanalala kwa bila chakula na baridi. Aibu sio aibu? Meru Cultural Festival kebwiri kuthithirwa Nairobi? Meru Cultural Festival tatu bwiri kuthithiria Meru? Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.